Nii, kõik on kohal. Täna peame endoskoopide hanketingimused kirja panema, et mis tingimused siis paneme? Ei, no üldised asjad on üldised, aga küsimus on hetkel seadmete tehniliste tingimuste kohta, et missugused omadused peaksid kindlasti olemas olema? No, raudselt peaks olema multifactorial band imaging. Kuule, see on ju ainult ühel firmal. See on nii spetsiifiline, me tahame ju mitut pakkumist saada. No, aga see on kõige parem, mis üldse olla saab, ma olen proovinud seda. No, mina arvan, see ei ole nüüd eriti tehniline, aga hooldusmeeskond võiks olla lähedal, vähemalt naaberriigis. Sest me võime ju kalli masina osta küll, jah, aga kes seda hooldab, parandab. Ja see on mõistlik. Edasi. Ja raudselt peaks olema loputus ja aspiratsiooni nuppude vahel 2,3 sentimeetrit. Mis asja? Miks? Milleks? Mul jääb küüs kinni muidu. Kuule, me ju kõik teame, et see on sellel rectal get ink endoskoobil, eks ole? Et mõtle laiemalt, mõtle asju, mis päriselt olulised on. No, oluline on siiski kõik üldine. Meil on vaja, et vaateväli oleks vähemalt 140 graadi, videoresolutsioon vähemalt full HD ja et sondi otsas oleks veega loputatav kaamera. Ja läbimõõt võiks olla 3,2 mm. Ja miks see oluline on? Vahepeal on mitut instrumenti vaja korraga kasutada. Siis see vup saab paremini läbi. Aga kindlasti oleks vaja ka seda quadruple focusing süsteemi, sest ilma selleta ei saa küll midagi. See ei ole ju oluline. Kõik fokuseerimissüsteemid on ju piisavalt head. No selge. Siis paneme nimekirja lukku ja ma kirjutan need hanketingimused ja saadan dokumendi teile ülelugemiseks. Või oli veel midagi? Mainin ära, et ma jätan otsustamise teie kanda, sest ma käisin ühe tootja sponsoreeritud üritusel ja ma ei saa erapooletud hääletada. Mis sellest? Väga hea Itaalia reis oli, saad saanud, mul tehti tasuta koloskoopiat, väga mugav oli. Ja siis, kus ma sain siukse märkmepaberi, väga siuksed paksud, isegi tintepenni tule läbi ja siukse pastaka sain, väga mugav pastakas on, nädal aega olen sellega kirjutanud. Ja mõtlen, et siuke firma, kes viib sind ikkagi Vesuvi otsa nagu pilti tegema, minu eest on ikka lahe firma, hea firma on. Siuksed pildid tegime, näed, siin on Veneetsias, ma olen paatide kõrval siin niisama, siis ma, see on, eks ole, Colosseum, siis on, noh, gruppiga koos, siis on veel üks pilt, noh, see mulle tegelikult meeldib kõige rohkem endale, sest on nagu näha, et ma olen vegan ja rohkem ei olegi. No, ma ei saa seda otsust teha, sest ma käisin sellel koolitusel, aga last teised teevad. Minu jaoks on lihtsalt kõige tähtsam see, et oleks palju erinevaid firmasid ja meie saaksime valida, mis meile kõige rohkem sobib. Sest olgem ausad, ega endoskoopide vahe on marginaalne. Koolitustel käimine ei ole probleem. Lihtsalt hanketingimusi nii spetsiifiliseks ajada, et ainult üks firma neile vastab, see ei ole eetiline.